El sobre blanco temblaba en mis manos como una hoja seca bajo el viento de la Rambla. Claudia, no eres mía, murmuró mi madre con los ojos fijos en el suelo de baldosas hidráulicas de nuestra casa en el Eixample, su voz rompiéndose como el cristal de una copita de vermú. En ese instante el mundo de Barcelona se derrumbó a mi alrededor, y yo, con el corazón latiendo como un tambor de flamenco en la Plaza Real, supe que el ADN no miente, pero el amor sí puede. Me llamo Claudia, tengo 28 años y vivo en esta ciudad de contradicciones, donde las gaviotas gritan sobre el Port Vell y las sombras de Gaudí se estiran como secretos mal guardados. Siempre he sido la hija rebelde, la que desafió a mi familia católica devota casándose con mi amor por Elena en una ceremonia discreta en el Parque de la Ciudadela, lejos de los ojos acusadores de tías y primos que aún rezan por mi conversión. Elena, mi Elena, con su risa que suena a guitarra flamenca y sus ojos que capturan el azul del mar de Sitges, es lo único que me ancla en esta vida de vientos caprichosos. Nos conocimos hace 3 años en una exposición de arte en el MACBA, donde ella pintaba lienzos que sangraban colores sobre el lienzo como si intentara exorcizar demonios invisibles. Yo era la conservadora de museo, la que medía cada pincelada con la precisión de un reloj suizo, pero su caos me atrapó como una ola en la Costa Brava. Aquella mañana de octubre el sol filtraba a través de las persianas de nuestro piso en Gracia, tiñendo de oro las sábanas revueltas donde Elena aún dormía, su cabello negro extendido como un río de medianoche. Me desperté con un nudo en el estómago, recordando la llamada del laboratorio genético. Había pedido la prueba por un capricho médico, dolores de cabeza inexplicables, un historial familiar de migrañas que mi madre siempre achacaba a los nervios de las mujeres modernas. Pero el resultado llegó como un mazazo, 0% de compatibilidad materna. No era hija de Carmen, la mujer que me había parido, o eso decía el certificado de nacimiento forjado en algún archivo polvoriento del registro civil. Bajé a la cocina, donde el aroma del café solo y las tostadas con tomate frotado se mezclaba con el humo de su cigarrillo eterno. Mi madre, con 62 años y el rostro surcado por arrugas que contaban historias de viudez prematura y sacrificios silenciosos, me miró como si yo fuera un fantasma. «Siéntate, hija», dijo, pero su voz ya traicionaba el abismo. Le mostré el sobre y ella lo abrió con dedos temblorosos, sus uñas pintadas de rojo sangre contrastando con el papel estéril. «No eres mía», repitió, y en ese momento vi en sus ojos no solo dolor, sino un alivio culpable, como si hubiera cargado con una cruz demasiado pesada durante décadas. El silencio se extendió como la niebla del Besós en invierno. «¿Qué significa esto, mamá? ¿Quién soy yo?» Mi voz era un hilo frágil como las vidrieras de la Catedral de Barcelona. Ella se levantó caminando hacia la ventana que daba al caos de la calle, donde los turistas devoraban churros y los locales maldecían el tráfico. «Tu padre. Él no era el hombre que conociste. Era un donante, Claudia. Una donación anónima en una clínica de Madrid, en los 80, cuando Franco aún era un espectro y las mujeres como nosotras no podíamos soñar con hijas sin hombres de por medio». Hizo una pausa, y su espalda se encorvó como la de una penitente en Semana Santa. «Pero tú no vienes de mí. Vienes de otra». Las palabras cayeron como gotas de lluvia en el tejado de tejas rojas de nuestra infancia compartida. Otra mujer. Mi mente giró como el mosaico de Parkwell, fragmentos de recuerdos reconstruyéndose en un patrón imposible. Recordé las noches en que mi madre me contaba cuentos de princesas guerreras, no de príncipes azules, las fotos borrosas de una amiga suya, una tal Isabel, con ojos verdes como los míos y una sonrisa que desafiaba al mundo. Isabel, la tía que desapareció cuando yo tenía 5 años, la que me regalaba conchas de la Costa Daurada y me enseñaba a silbar flamenco en las fiestas de Gracia. ¿Era ella? ¿Mi verdadera madre? Salí corriendo de la casa, el aire fresco de la diagonal azotándome el rostro como una bofetada. Barcelona, mi ciudad de pasiones contenidas y explosiones repentinas, se sentía de pronto extraña, como si las calles empedradas del barrio gótico guardaran mis secretos en sus grietas. Llamé a Elena desde un banco en la Plaza Cataluña, donde los pillens picoteaban migas de pan con la indiferencia de los catalanes ante el drama ajeno. «Ven, por favor. Todo se ha roto». Ella llegó en 15 minutos, su vespa rugiendo como un lamento, y me encontró allí, hecha un ovillo con el sobre arrugado en el puño. Elena se arrodilló ante mí, su mano tibia en mi rodilla, oliendo a trementina y jazmín. «Cuéntamelo todo, mi amor. Sea lo que sea,
lo enfrentaremos juntas como siempre. Y en ese momento, mientras el sol se hundía tras las torres de la universidad, le conté. El ADN, la confesión, el vacío que me devoraba como el garrofalo en las fallas. Ella me abrazó y por un instante el mundo se redujo a su calor, a la promesa de que el amor no necesita papeles ni pruebas para ser real. Pero en el fondo sabía que esto era solo el principio. El secreto de Isabel no era solo mío, era un hilo que tejía a través de mi familia, de mi identidad como lesbiana en una sociedad que aún susurraba marimacho en las tabernas del Raval, y de mi relación con Elena, que de pronto parecía tan frágil como un azulejo modernista. Aquella noche volvimos a nuestro piso en Gracia, donde las paredes estaban cubiertas de sus pinturas, mujeres entrelazadas en danzas eternas, sombras de amantes bajo la luna de Montserrat. Cenamos paella recalentada, hablando en susurros para no despertar a los vecinos, esos catalanes gruñones que protestan por todo, desde el independentismo hasta el ruido de las fiestas. Tal vez Isabel sea la clave, dijo Elena, trazando círculos en mi palma con su dedo. Busquémosla. O al menos averigüemos qué pasó. Asentí, pero el miedo me atenazaba. ¿Y si descubrir la verdad significaba perder a mi madre? O peor, descubrir que yo era solo un error, un capricho de dos mujeres en una España posfranquista que castigaba el amor como el nuestro. Los días siguientes fueron un torbellino. Trabajaba en el museo con la mente en otra parte, catalogando esculturas de bronce que parecían burlarse de mi confusión interna. Elena, siempre la artista impulsiva, comenzó a indagar, visitas a bibliotecas polvorientas en el Ateneu barcelonés, llamadas a primas lejanas en Valencia que recordaban vagamente a la Isabel aquella, tan libre, tan diferente. Y yo, entre turno y turno, me perdía en paseos por el Parc del Laberinto de Horta, donde los setos altos me recordaban los laberintos de mi propia vida. ¿Por qué mi madre había mentido? ¿Por vergüenza? ¿Por protegernos de un mundo que en los 70 quemaba libros sobre desviados en las hogueras de la Inquisición moderna? Una tarde, mientras Elena pintaba en el balcón, con el skyline de Barcelona extendiéndose como un sueño febril, recibí una llamada de mi madre. Ven a casa, Claudia. Hay más que decirte. Su voz era un susurro ronco como el viento en las ramblas durante una tormenta. Fui con el corazón en un puño y al llegar, la encontré sentada en la sala, rodeada de cajas amarillentas, fotos, cartas, un colgante de plata con una inscripción en catalán antiguo, amor sin fin. Isabel era mi amor, confesó, y las palabras cayeron como un rayo en la Sagrada Familia. Tu verdadera madre. Nos conocimos en una manifestación por los derechos de las mujeres en el 78, cuando el miedo aún olía a dictadura. Ella te llevó en su vientre con semen de un donante, pero yo te crié ¿por qué? Porque ella se fue demasiado pronto. El cáncer, dijo. Un tumor silencioso que se la llevó en el 85, dejando un testamento secreto, que yo fuera suya, de Carmen, para protegerme de la familia de Isabel, unos conservadores de Zaragoza que habrían borrado su existencia. Lágrimas rodaron por mis mejillas, mezclándose con las de ella. Heredaste sus ojos, su fuego. Y ahora, como lesbiana, heredas su lucha, Claudia. Algo mucho mayor que la sangre. Pero el alivio duró poco. Esa noche, al contárselo a Elena, vi una sombra en su rostro. ¿Por qué no me lo dijiste antes?, preguntó, y en su tono había un reproche que no entendí. Hablamos hasta el amanecer, pero las palabras se torcieron como las calles del Born. Ella, que había perdido a su propia madre en un accidente de coche cuando era niña, sintió que yo la excluía de mi dolor. Somos un equipo, ¿no? ¿O solo soy la que pinta tus heridas? El primer atisbo de grieta en nuestro amor, sutil como una fisura en una fachada gaudiniana. Los días se volvieron un borrón de lluvia fina y cafés calientes en la Plaza del Rey, donde los arcos góticos parecían susurrar juicios antiguos sobre amores prohibidos. Elena y yo intentábamos reconstruirnos, pero el secreto de Isabel era como una espina clavada en el talón de una bailarina de flamenco, cada paso dolía más. Decidí buscar más sobre ella, no por rencor hacia mi madre, sino por un hambre voraz de raíces. Elena me acompañaba, su mano en la mía un recordatorio de que el amor, al menos, era real, no un constructo de laboratorios. Empezamos por el archivo del ayuntamiento, un laberinto de papeles mohosos en el corazón del barrio gótico. Allí, entre legajos de matrimonios fallidos y nacimientos olvidados, encontramos el certificado de defunción de Isabel, Isabel Ruiz,
34 años, fallecida en el Hospital Clínic por cáncer de pulmón metastásico. Ningún familiar listado, solo una nota marginal, tutela transferida a Carmen López. Mi madre había borrado su rastro para protegerme, pero en el proceso, había borrado también mi historia. Elena, con su instinto de artista, dibujó un boceto rápido. Isabel con ojos verdes, cabello corto al estilo de los 70, sosteniendo una guitarra en una protesta callejera. Parece su eco, me dijo, y por primera vez sentí no pérdida, sino orgullo. Una herencia de rebeldía, de amar a quien el mundo negaba. Pero Barcelona, con su dualidad catalana, no dejaba que las verdades reposaran en paz. Mi familia extendida, esos tíos de San Gervasi que coleccionan crucifijos y votan por la tradición, empezaron a oler el escándalo. Una prima, Marta, me llamó una noche mientras cenábamos fideuà en un restaurante del Born. Oí rumores, Claudia. Tu madre dice que no eres. ¿De ella? ¿Y esa Elena tuya? ¿No es suficiente pecado? Su voz era veneno dulce como el turrón en Navidad. Colgué furiosa, y Elena me calmó con un beso en la frente, pero el daño estaba hecho. El chisme se extendió como el humo de las chimeneas en el Tibidabo, y pronto, invitaciones a reuniones familiares se convirtieron en silencios acusadores. Elena, siempre la mediadora, sugirió que habláramos con mi madre juntas. Fuimos a su casa un domingo por la mañana, el aire cargado del olor a butifarra y monjetes de la Mercat de Sant Antoni. Carmen nos recibió con abrazos tibios, pero sus ojos evitaban los míos. Sentadas en el comedor con la tele murmurando noticias sobre la sequía en el Ebro, le pedí detalles. Isabel era activista, contó. Fundó un grupo clandestino para mujeres como nosotras, en los sótanos de bares del Raval. Se llamaban Les Hijas del Fénix, un guiño a renacer de las cenizas de la dictadura. Tú naciste de su amor por la libertad, Claudia. Yo solo fui la guardiana. Las palabras me envolvieron como una mantilla bordada. Imaginé a Isabel marchando por las Ramblas en el 79 con pancartas que decían amor sin cadenas, mientras la policía franquista aún patrullaba las esquinas. Elena, fascinada, preguntó por fotos. Mi madre sacó un álbum escondido. Allí estaba Isabel, joven y feroz, besando a Carmen en una playa de la Costa Brava, el mar testigo de su audacia. Éramos felices, suspiró Carmen. Pero su familia la repudió. Cuando se enteraron de ti, de cómo llegaste. Amenazaron con quitarte. Por eso el engaño. El alivio me inundó, pero también una rabia sorda. ¿Por qué cargar sola con eso? ¿Por qué no contármelo en mi coming out, a los 18 cuando mi padre, el fantasma donante, ya no importaba? Elena sintió mi tormenta interna y apretó mi mano bajo la mesa. Es humano, amor. El miedo es el verdadero tirano español. Regresamos caminando por la vía Layetana, el sol de mediodía quemando las aceras, y por un momento, todo pareció sanar. Hicimos el amor esa tarde en nuestro piso, no con pasión salvaje, sino con ternura profunda, como si tejiéramos hilos invisibles para remendar el tejido de nuestras vidas. Sin embargo, las grietas se ensanchaban. Elena empezó a distanciarse, sumergida en una exposición individual en la Fundación Joan Miró. Necesito espacio para pintar, decía, pero sus ojos decían otra cosa, duda. Una noche encontré una nota en su caballete, carta de la clínica, prueba de fertilidad. ¿Y si no podemos tener familia? Mi corazón se detuvo. ¿Fertilidad? Nunca habíamos hablado de hijos, no en esta España donde las lesbianas aún luchan por adopciones justas. Pero el secreto de mi origen la había golpeado duro, reviviendo su propio abandono infantil. ¿Por qué no me lo dijiste?, le pregunté cuando volvió, oliendo a óleo y a traición sutil. No quería cargarte más, respondió, pero sus palabras eran un muro. Discutimos por primera vez de verdad, voces elevadas que rebotaban en las paredes de ladrillo visto de gracia. Tú siempre proteges a todos menos a nosotras, grité, y ella replicó, y tú heredas secretos que nos separan. La puerta se cerró tras ella esa noche, y yo me quedé sola, mirando el techo agrietado, preguntándome si el amor era solo otro ADN defectuoso. Al día siguiente el destino intervino con crueldad catalana. Recibí un paquete anónimo en el museo, cartas de Isabel, legadas por un abogado olvidado en Lleida. Las leí en el jardín del Hospital de la Santa Cruz, bajo un olivo centenario.
Mi hija del alma, escribía en una, fechada meses antes de su muerte. Si lees esto, Carmen te lo ha contado. No eres un error, eres mi victoria contra un mundo que nos odia. Ama sin miedo como yo amé a tu madre. Lágrimas cayeron sobre el papel amarillento y en ese instante sentí su herencia, no sangre sino fuego. Corrí a buscar a Elena, pero su estudio estaba vacío, solo un lienzo a medio terminar, dos figuras entrelazadas, una con ojos verdes, la otra con sombra de duda. La busqué por toda Barcelona, el Macba, el Bicinga abandonado en la Sagrada Familia, incluso el mercado de la Boqueria, donde solíamos robar aceitunas. La encontré al atardecer en la playa de Nova Icaria, sentada en la arena, mirando el horizonte donde el mar se fundía con el cielo. Lo siento, dijo cuando me acerqué, su voz ahogada por las olas. El miedo me come. ¿Y si nuestro amor es tan frágil como esos secretos? La abracé, el salitre pegándose a nuestra piel, y juramos sanar. Pero en el fondo sabía que la verdadera prueba vendría pronto. La familia de Isabel, esos fantasmas de Zaragoza, habían oído rumores. Una carta llegó esa semana: reclama lo que es tuyo, o perderemos todo. Elena y yo nos preparamos para la batalla, pero el conflicto interno ardía. Mi madre, al enterarse, confesó más. Isabel había dejado una herencia, un piso en el Eixample que mi familia conservadora reclamaba ahora, alegando ilegitimidad. Es tuyo por derecho, dijo Carmen. Lucha por ello como ella luchó. El dilema me desgarraba: reclamar y exponer nuestro amor al escrutinio público, o dejarlo ir por paz. Elena, redimiéndose, pintó un mural en nuestro salón, Isabel y Carmen, de la mano, con Barcelona como telón. Hereda su coraje, me dijo. Y yo creí por un momento que podíamos ganar. Pero la noche antes del juicio preliminar, una llamada lo cambió todo. Marta, mi prima, sollozando, han encontrado fotos. De Isabel con otra mujer. No con tu madre. ¿Qué significa? El mundo giró y el engaño se profundizó como un pozo en las minas de Río Tinto. La revelación de Marta fue como un petardazo en las fiestas de la Merced, ensordecedor, impredecible, destrozando la frágil paz que Elena y yo habíamos construido sobre arenas movedizas. ¿Fotos con otra mujer? ¿Qué demonios significa eso? Repetí al teléfono, mi voz un eco hueco en el pasillo del museo, donde las estatuas de mármol parecían juzgarme con ojos ciegos. Marta balbuceó algo sobre un álbum familiar exhumado en Zaragoza, imágenes granuladas de Isabel en los 70, abrazada no a mi madre, sino a una desconocida de cabello rubio y mirada desafiante. Tu herencia es un lío, Claudia. La familia dice que Isabel era promiscua. Que tú no eres más que un bastardo de su caos. Colgué el teléfono resbalando de mi mano sudorosa, y corrí al baño del personal, vomitando el almuerzo de tapas que había compartido con colegas desprevenidos. El espejo me devolvió un rostro pálido, ojos verdes, los de Isabel hinchados por lágrimas no derramadas. ¿Promiscua? La palabra era un puñal envenenado, cargado de la hipocresía española que condena el amor lésbico como vicio mientras los hombres presumen conquistas en las barras de sidra asturiana. Elena me encontró allí, alertada por mi ausencia, y me sostuvo mientras el mundo se desmoronaba. Sea lo que sea, lo enfrentamos, murmuró, pero su voz temblaba, traicionando su propia duda. Esa noche confronté a mi madre en su piso, el aire espeso con el olor a puchero recalentado y resentimiento acumulado. Dime la verdad, mamá. ¿Isabel te traicionó? ¿Era yo hija de su infidelidad? Carmen se derrumbó en la silla de mimbre, su rostro un mapa de grietas emocionales. No era traición, susurró. Isabel y yo éramos libres, Claudia. En esos años el amor no era monogámico por necesidad, era supervivencia. Conoció a Laura en una asamblea feminista en Madrid, una noche de vino y manifiestos. Laura era la donante. No de esperma, sino de algo más. Acordamos que Isabel llevara el embarazo, pero Laura desapareció después, asustada por su propia familia. El aire se espesó como la calima del Sáhara que a veces invade Barcelona. Laura. Un nombre que evocaba fantasmas, una mujer rubia cuya sombra ahora oscurecía mi linaje. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué dejar que crea en un cuento de hadas lésbico perfecto? Mi voz se quebró y ella lloró confesando, por protegerte. Zaragoza quería el piso de Isabel, un legado de su abuela, lleno de libros prohibidos y arte queer.
Si salía la verdad, te habrían declarado ilegítima, te habrían quitado todo. El engaño era un escudo, pero hería como una espada toledana. Elena, al enterarse al día siguiente, se encerró en su estudio. Esto cambia todo, dijo cuando salí a buscarla, su pincel goteando pintura roja como sangre no derramada. No es solo tu herencia, es la nuestra. ¿Y si nuestro amor es solo otro secreto sucio? Sus palabras me cortaron, reviviendo miedos enterrados, el rechazo de mi padre adoptivo, muerto prematuramente, que nunca aceptó mi orientación, las miradas en las procesiones de Castellers, donde las torres humanas simbolizan unión, pero para nosotras era exclusión. Discutimos de nuevo, esta vez en la calle, bajo la lluvia torrencial que azotaba el Arc de Triomphe. Tú eres mi familia, grité, pero ella se alejó en la Vespa, dejando un rastro de agua y palabras no dichas. Sola, me sumergí en la búsqueda de Laura. Usando contactos de Elena en la escena artística, rastreé menciones en revistas underground de los 80, Laura Vidal, poeta y activista, exiliada en París tras repudio familiar. Una pista tenue, pero suficiente para un viaje impulsivo. Compré un billete de Renfe a la frontera, pero antes visité la tumba de Isabel en el cementerio de Montjuic, donde las lápidas se alinean como soldados caídos en batallas invisibles. Madre, susurré depositando conchas de la Costa Brava sobre la piedra fría. Dime que valió la pena. El viento trajo un eco, el rumor distante de las olas, un sí silencioso. En París, la ciudad de amores efímeros, encontré a Laura en un café del Marais, rodeada de libros en francés y recuerdos polvorientos. Tenía 60, cabello rubio plateado y ojos azules que aún ardían con fuego revolucionario. Claudia, dijo al verme, su acento catalán intacto. ¿Te pareces tanto a ella? Contó todo, el breve romance con Isabel, el acuerdo para el embarazo, semen anónimo, pero amor compartido, su huida por miedo a la cárcel moral de su familia zaragozana. Isabel te amaba más que a nada. Me pidió que desapareciera para no complicar su vida contigo y Carmen. Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. Pero el piso. Es tuyo. Lucha por él. Es el legado de nuestra lucha. Regresé a Barcelona con una carpeta de cartas y fotos, Isabel, Carmen y Laura, 3 mujeres entrelazadas en un triángulo de afecto no posesivo, un amor poliamoroso avant la lettre en una España que apenas despertaba de la siesta franquista. El descubrimiento me liberó, pero también avivó el fuego del conflicto. Al llegar, encontré a Elena empacando, necesito tiempo. Esto me hace dudar de todo. Su maleta era un portazo en el corazón, y la dejé ir, caminando sola por la Rambla del Raval, donde los inmigrantes fuman sisa y sueñan con hogares lejanos. La familia de Zaragoza atacó entonces, con abogados trajeados que citaban leyes arcaicas sobre herencias legítimas. El juicio se acercaba a un circo en el Palacio de Justicia del Capitán Astre, donde mi amor por Elena se expondría como evidencia colateral. Mi madre, redimiéndose, testificó, Claudia es hija de amor, no de sangre. Pero el juez, un hombre de bigote gris y prejuicios ocultos, frunció el ceño ante las fotos queer. Esto complica la legitimidad, murmuró. En el clímax de esa semana infernal, recibí una llamada anónima, si no retiras la demanda, publicamos tus pecados con esa pintora. Chantaje puro y duro como las intrigas de las novelas de Pérez Galdós. PHNN me invadió un fuego heredado de Isabel. Confronté a Marta en un café de Sarriá, su barrio pijo, ¿fuiste tú? Ella negó, pero sus ojos la traicionaron. Solo protejo la familia, dijo. Tu estilo de vida arruina todo. Salí de allí temblando y en un impulso, busqué a Elena en su galería temporal en el Poble Sec. La encontré rodeada de admiradores, su nueva serie, Herencias rotas, lienzos de mujeres fragmentadas. Vuelve, le supliqué en privado. Sin ti, no hay legado que valga. Ella dudó, pero el beso que siguió fue un puente frágil sobre el abismo. Sin embargo, la traición mayor acechaba. Esa noche en nuestro piso vacío, encontré un email en la laptop de Elena, correspondencia con un ex, un galerista de Madrid, hablando de escapar de este drama. ¿Reacción a mi caos, o algo más? El corazón se me partió como una ola en la costa maresme. ¿Era nuestro amor solo un capítulo en su paleta de colores? El email ardía en la pantalla como un sol de justicia en la plaza de toros de las Ventas, iluminando traiciones que no quería ver.
Te echo de menos, Elena. Barcelona te ahoga, ven a Madrid, empecemos de nuevo. Firmado por Javier, el ex que siempre acechaba en las sombras de sus recuerdos artísticos. Mi mano tembló sobre el ratón, el cursor parpadeando como un ojo acusador. ¿Cuánto tiempo llevaba esto? Desde mi confesión del ADN, cuando el peso de mis secretos la aplastó. Lágrimas calientes surcaron mi rostro, saladas como el mar de por de la selva, y en ese instante el piso de Gracia se sintió como una prisión modernista, con sus balcones ironizando mi encierro emocional. No la confronté esa noche. En cambio vagué por las calles empedradas del Carmel, subiendo al Búnkers del Carmel, ese mirador improvisado donde los jóvenes fuman porros y contemplan las luces de la ciudad como estrellas caídas. Barcelona se extendía abajo un tapiz de níans y sombras, recordándome que esta urbe devora sueños como el mistral arrasa olivares. Me senté en el hormigón agrietado, el viento azotando mi cabello, y lloré por Isabel, por Carmen, por Elena, mujeres atrapadas en redes de silencio y deseo. ¿Era esto la herencia lesbiana? No sangre, sino un ciclo eterno de pérdida y redención. Al amanecer regresé y la esperé. Elena entró con bolsas de la boquería, oliendo a fresas y a culpa inadvertida. Amor, ¿dónde estabas? Su sonrisa era un lienzo fresco, pero yo saqué el portátil como un verdugo su hacha. Lee esto. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac de nuestro reloj de pared, un souvenir de Cadaqués donde Dalí pintó sus paranoias. Es viejo, balbuceó. Javier. Me escribe desde hace meses, pero no respondí. No hasta que. El estrés de tu juicio me rompió. Mentira a medias, verdad a medias, el caos de mi linaje la había empujado al abismo, y ahora su duda era mi puñal. La discusión estalló como una tormenta en el Golfo de León. Pensé que éramos más fuertes que esto, grité, tirando un jarrón de cerámica de la Bisbal que se hizo añicos como nuestro compromiso. Tu herencia nos está destruyendo, replicó ella, lágrimas surcando su rostro oliva. Secretos, juicios, familias que nos odian. ¿Cuánto más puedo pintar antes de romperme? Se fue de nuevo, esta vez a casa de una amiga en el Poblenou, dejando un vacío que el eco de sus pasos amplificaba. Sola, llamé a mi madre, sollozando en la línea como una niña perdida en la feria de abril. Ven, dijo Carmen. Hablemos de perdón. En su casa, rodeadas de fotos restauradas de Isabel, ahora con Laura incluida, un trío de guerreras, mi madre me contó el lado oscuro de su amor. Isabel dudó también, confesó. Después de ti, Laura la tentó con una vida en París, lejos de la España gris. Pero eligió quedarse por nosotras. El paralelismo me golpeó, Elena dudando como Isabel antaño. ¿Y si la pierdo, mamá? Ella me abrazó, su aroma a lavanda y tabaco un bálsamo. El amor verdadero no se pierde, se elige cada día. El juicio llegó como un vendaval, en el Palacio de Justicia, con sus columnas dóricas testigos de dramas nacionales. La sala olía a madera pulida y ambición, el juez presidiendo como un patriarca bíblico. Los abogados de Zaragoza desfilaron testigos, tíos de Isabel con cruces al cuello, declarando que mi origen inmoral invalidaba la herencia. Era un triángulo pecaminoso, tronó uno y la galería murmuró, ecos de la España profunda que aún quema brujas en sus fogatas mentales. Mi turno llegó y con voz firme, heredada de 3 madres, defendí, no soy bastarda, soy hija de revolucionarias. El piso no es ladrillo, es su lucha por amarnos libremente. Elena apareció entonces, inesperada como un rayo en cielo claro. Vestida de negro con un pañuelo rojo al cuello, guiño a las banderas republicanas, testificó, Claudia es mi vida. Su herencia es nuestra fuerza. El juez, conmovido a pesar de sí mismo, falló a mi favor, el piso era mío, legitimado por testamento y amor probado. La sala estalló en aplausos dispersos, pero fuera, en la plaza, la familia zaragozana me escupió insultos maricona. Robas lo nuestro. Corrí con Elena a mi lado, hacia el metro de Yaumay, donde nos refugiamos en un vagón vacío, riendo y llorando en un torbellino catártico. Pero el clímax no terminó allí. Esa noche, celebrando en un tablao de flamenco en el tablao cordobés, con guitarras llorando pasiones gitanas, recibí una llamada de Marta, lo siento. Fui yo quien filtró las fotos a Zaragoza. Por celos. Por tu felicidad que yo no tengo. Traición pura de sangre compartida.
La perdoné en voz baja, colgando con un crece prima, pero el daño reverberaba. Elena, ebria de vino y victoria, confesó en la cama, el email a Javier. Lo envié anoche en pánico. Pero volví por ti. Su honestidad fue un bálsamo amargo, la abracé, pero la duda persistía como una espina. Decidí entonces el paso difícil, visitar Zaragoza, confrontar a la familia de Isabel. Conduje el AVE a toda velocidad, Elena a mi lado, el paisaje de viñedos extremeños desfilando como recuerdos borrosos. En la ciudad del Pilar, en una casa señorial del casco antiguo, enfrenté a mi tía abuela, una viuda de 70 con rosario en mano. ¿Vienes a reclamar más, eh? Tu madre era una vergüenza. Mostré las cartas de Isabel, lean. Era su hija, su orgullo. Lágrimas inesperadas brotaron, la mujer se quebró confesando, la quisimos, pero el miedo nos cegó. Un abrazo torpe selló la paz parcial, y regresamos a Barcelona con un baúl de reliquias, diarios de Isabel, llenos de poemas sobre amores plurales. Sin embargo, el cao trao explotó en casa. Mi madre, al ver los diarios, reveló el secreto final: Isabel escribió de ti. Y de un hermano. Laura tuvo un hijo años después con otro amor. Tu medio hermano, en París. El mundo se inclinó, familia ampliada, ¿o más caos? Elena palideció, no puedo más con secretos. Y huyó, esta vez de verdad, dejando una nota: necesito pintar sola. Perdóname. El PHNN me consumió, un fuego que quemaba todo, el piso heredado, vacío ahora, la herencia de lucha convertida en cadena. Caminé por la Barceloneta al amanecer, las olas lamiendo mis pies como lenguas de arrepentimiento, preguntándome si el amor lesbiana era solo un ciclo de abandonos gloriosos. Las semanas sin Elena fueron un exilio interno, un purgatorio barcelonés donde cada esquina recordaba su ausencia, el puesto de calcots en el Mercat de San Josep, donde reíamos hasta llorar picante, el funicular del Tibidabo, donde sellamos promesas bajo las estrellas artificiales. Me mudé al piso de Isabel en el Eixample, un santuario de libros prohibidos y tapices andaluces, donde sus diarios me hablaban en susurros poéticos: el amor no es posesión, Claudia futura, es un río que fluye, a veces separándose para reunirse más fuerte. Pero el consuelo era frágil, como el vidrio de las lámparas de Murano en el mercado de San Llucia. Mi madre visitaba a menudo, trayendo platos de escudella y confesiones residuales. Isabel elegiría el perdón, decía, y juntas catalogábamos el legado: donar parte de los libros a un centro LGTB en el Eixample, organizar una exposición sobre amores clandestinos en el museo con ayuda de Elena. Si volvía. El juicio había ganado titulares discretos en La Vanguardia: hija reivindica herencia queer en Barcelona, y de pronto, mujeres de todas edades me contactaban, historias de madres ocultas, amores negados en la España de los años oscuros. Mi herencia se expandía, no en ADN, sino en sororidad, un tapiz tejido por hilos de coraje lesbiano. Pero el vacío dolía. Soñaba con Elena, su risa en las verbenas de Gracia, su mano en la mía durante la díada, ondeando esteladas con orgullo catalán y queer. Un día, impulsada por un impulso salvaje, tomé el tren a Madrid, donde supe que exponía en la Reina Sofía. La encontré en la sala de Miró, ante un cuadro de constelaciones caóticas. Vine a decir adiós, mentí, mi voz un hilo. Ella se volvió, ojos oscuros brillando con lágrimas no derramadas. O a empezar de nuevo, corrigió, y el abrazo que siguió fue un renacer como el fénix de su grupo olvidado. Hablamos horas en un chiringuito del Retiro, sorbiendo horchata bajo los plátanos. El email fue pánico, confesó. Tu caos me recordó mi propia pérdida, madre muerta, padre ausente. Pero tú eres mi hogar, Claudia. Heredas lucha, yo, tu fuerza para pintarla. El perdón fluyó como el Manzanares y regresamos juntas a Barcelona, deteniéndonos en Zaragoza para un almuerzo reconciliador con la tía abuela, ahora aliada tímida en nuestra causa. El clímax emocional llegó en la inauguración de la exposición, Hijas del Fénix, en el piso convertido en galería efímera. Elena pintó el mural central, 4 mujeres: Isabel, Carmen, Laura, yo, entrelazadas en un baile flamenco eterno con Barcelona como escenario. Mi madre habló, voz temblorosa: hoy honramos no sangre sino almas. Yo cerré, como lesbiana, heredé algo mayor, el derecho a amar sin cadenas. Elena y yo, de la mano, sentimos el aplauso como una ola de aceptación. No todo fue rosa.
Desafíos persistieron, protestas conservadoras en la puerta, dudas residuales en noches de insomnio. Pero elegimos diariamente como Isabel eligió quedarse. Un año después adoptamos una niña de un orfanato en Lleida, una pequeña con ojos curiosos que pintamos con Elena en lienzos compartidos. Mi madre, abuela orgullosa, nos visita con cuentos de princesas guerreras. Barcelona, con su mezcla de fe y fuego, nos vio renacer. En la playa de la Barceloneta al atardecer con la Sagrada Familia velando en la distancia, Elena y yo nos abrazamos, lágrimas de alegría surcando nuestros rostros. Somos el legado, susurré. Y en ese abrazo supe que el ADN miente, pero el amor profundo, humano, lesbiano, es la verdad eterna.